Esta es la versión 1 de un prototipo de respirador basado en ambú que utiliza partes fáciles de encontrar. Aquí tenemos el ambú y está todo metido dentro de una carcasa de PC que debería ser fácil de encontrar. También tenemos la fuente que utiliza una PC y también un elemento sencillo de encontrar. Lo encendemos acá. Esto está conectado a una toma de 110. La idea es que esto sea portátil, que sea rígido, fácil de llevar, seguro. Y aquí en este caso, en esta versión 1, solo tenemos un control para activar el sistema, ¿ya? Que lo va a llevar a cierta velocidad. Está seteado para que hayan 10 respiraciones por minuto, y eso es lo que el ambú va a realizar. Ahí tenemos, ahí está soplando. Vamos a ver el otro lado. Y aquí tenemos el mecanismo que activa el ambú, ¿no? Todas estas piezas son o impresas en 3D o materiales de ferretería, pernos, barras de aluminio y cosas por el estilo. Como actor principal tenemos ahí un motor de elevador de vidrio, que es un aparato que puedes encontrar con bastante facilidad en cualquier ciudad. Y de ahí, aunque el elevador ya tiene bastante reducción, se necesita una reducción adicional hecha con estos engranajes. Y de ahí tenemos una leva que activa el mecanismo. Estas son las piezas más complicadas que requieren ser impresas en 3D. Varias de estas piezas plásticas también se podrían hacer en madera o en metal si se dispone de un taller. Acá arriba tenemos un espacio donde se puede alojar todo lo electrónico y el resto es estructura para poder realizar el mecanismo. Este sistema solamente permite controlar la frecuencia y se ajusta a este modelo de ambú. La idea es que en la siguiente versión podamos poner muchos tipos de ambú porque hay diferentes geometrías y no solamente podemos controlar la frecuencia, sino también el volumen desplazado.